Okay, I hope you enjoy the weather, today. Today we celebrate Palm Sunday. I don't know what it says over there, but you could see the palms over there, okay? Or at least. And we're going to read Matthew 21, 1 to 9, okay? 1 to 9. It says like that, it says, as they approached Jerusalem and came to Bethpage, in the Mount of Olives, Jesus sent 2 disciples, saying to them, go to the village ahead of you, and at once you will find a donkey tied there, with her colt by her. Untie them and bring them to me. If anyone says anything to you, say that the Lord needs them, and he will send them right away. For this took place to fulfill what was spoken to the prophet. Say to daughter Zion, see your kings come to you, gentle and riding a donkey, and on a colt, the foal of a donkey. 6. The disciples went and did as Jesus has instructed them. They bought the donkey and the colt, and he placed the cloths on them for Jesus to sit on. A very large crowd spread the cloths on the roads, for the others branches from the trees and spread them on the road. The crowds went ahead of him, and those that followed shouted, Hosanna to the Son of David. Blessed is who comes in the name of the Lord. Hosanna to the highest heaven. So vô từ lớp quy này nó đó chứ cụ ta lấy yêu sinh lên đó chứ mà lớp bị tập kê thế cái sát thế gì đó Giêsu mà lo ple bao khi ra đó sẽ bảo là số tổ đó có đó từ cái thiên này có khá cái tê giờ từ đưa bắt ra sơ cả ta đó có từ ô đó là về là quy đó mua vào suy ổn kế đó bắt ra làm cái gì bắt từ mình đó gì từ về sesama lo lo đó cái tê giờ khi yêu được có khá lo ta khi lấy mà ta đi mà ta đi tổ vi cái lư ta lơ đó phải ta siwa đã siwa siyo phụ phụ quan nó phải hết su nó atu su ta su đó cái tê giờ akasa đã lệ đó cái tê giờ phụ lo đó platform phát thi về platform này lệ đó mà đi Yesu mà lo tu đó một cái tê giờ này đó phụ đó đã lo phụ to đã lo phụ to lên lô đó xin nó đó ở đây xin nó lỡ có phụ nó đó qua gom ada teki đã lo aku to lên klepu đó agat nó pelo tê đi đó cái lê lo lỡ klepu lo đó qua gom lỡ alelanya đó lỡ khi ta pha này cũng có tu đó siwada so đầu cũng có cái con cái này cái qua là hay là dọa bị này mỏ ba sơ cái cái con cái này cái leta thọc cái leta thọc cái Okay, so over here Matthew explained how was that day for Jesus and the disciples. Ko ta la na mati ba la mun ti wa ne la sai shi ko da pa pa den pa wa ne na ma ta di le mun an ni wa ne. And when he go and do that and get into the Jerusalem, awa na te pa ne le su Jerusalem be in a donkey, no le do la te yo mo. It doesn't sound right, for the king in that times. Mẹ sopa juga sopa dollar kita ya pun nampak dollar kita pada. The ancient times, how the kings entered to a city was with a big ceremony. Jadi nyala awal sama-sama nenek selalu sopa tu pamen lalu buat punya. With a lot of soldiers, a lot of officials,
all of them, riding horses and with people around, the streets. ก็รอตัวมือว่ามือเอาเสก็รอเปล่าว่าเก็บว่าเดี๋ยวฟ้าแล้วกระดอกกระติกก็กระติกเนาะก็แล้วก็รอมือเดี๋ยวฟ้าเนี่ยหรอ The king with the nicest robes, okay, and everything so like splendor, like so big, so good. ต่อไปเนี่ยกูรอต่อรอเดี๋ยวคนตะลุบเนี่ยว่ามาที่ลาดมาอุราลาของพันด้วยเนี่ย They want to impress the people in the city. นะอันเลสุเวอภูนะดิโตนะพอเรามาเดินผ่านเนี่ยก็โอเราวันนี้มีสิ่งที่เราได้เนาะ So when Jesus comes into Jerusalem, it doesn't look like that. ไม่ใช่ชุกเรือนี่นะเราวันนี้จำเนียนะนะแต่ดิโตเนี่ยบ้า We know that Jesus is the King of Kings. tapi nyala na pagsay syukrene sopa lo But he also is the humble king. awame na sopa la solo ta tagane lo In that times, to see that humble and a king being the same phrase, it doesn't match. so sa ta kane na sopa ta lo pala ke sopa ne al ko ta ko lo ta pala do ta pala na If you're a king, you need to be proud. You need to be a person to show authority. ala na sa sopa na ora so kuma na ba pa klo ba le ta pa ko na do kham ne ta ta tho So when Jesus come to Jerusalem, switch everything, okay? The way that they think they should be. ก็ใช้ชุกรีแฮก็เนี่ยนะเอาไว้ตักเคลในสอดเลตานะเอาไว้จะดีต่อดีป่าอันยองเอาไว้พวกเดียวป่าดูแลตัวนี้ว่า But this is the way that the kingdom of God values instead of what the world's value. เอาไว้ในปักเรานะอยู่อาบอมืออันลูกเวกนะพอจะทุกตัวเราเอาไว้พวกป่าพวกบอมืออันลูกเวก Many times we try to be okay with what the people says or what this world have value, and we try to be that person or to be like that. แต่เราสอนเราไว้เอาไปเลยตัวเจ้าบุญเนี่ยเอาไปกว่าเราได้เลยเราสอนเราไปเลยดูตาปลาได้ว่าที่โตนะพอจะรอกันออกแค่ที่โตออก But Jesus showed us the other way that is how the kingdom of heaven is look like. ใช้ชีวิตคริสต์นี่นะเอาไว้แกเราดูแต่ละบัวก็ไม่เอาเนี่ยบ้านไม่ดีไม่สอบปากภาษาเกล้า When I grew up, when I was a kid, well, a teenager, when I was a teenager, แค่นับว่าเอาแกนับว่าตัดสาขานี้ I started going to the gym, okay, to the gym. เอาไว้แรงแรงเอาสู้แรงเย็นที่โต I was, I think, 15, 17, when I started going to the gym. แต่โอ้แต่ชี้แย่นี่นะแต่ชี้คุนี่ชี้ลุยนี่ค่ะเนี่ย Because I started trying to see other girls, to say, oh, I want to be okay, to other girls, see me. แล้วก็เดียวนั่นแหละความมือหนาความนั่นเนี่ยความที่อะไรน้องปัตตุปัตตาตลาดเตา Because my value, it doesn't see what is inside of me. My value is what the people can see. ความนั่นเนี่ยตาไอ้ดอกนะความที่ตานั่นเนี่ยตาที่เลยแล้วตาปูความเนี่ยนะตาที่ญาว่าตาที่ญาละความที่ญาตาละตาตัวตาดิ So I was say, well, I can do anything for the face. The face wanna be like that. แล้วก็ตาละนะประมาณเด็กเขาก็เลิกประมาณตาที่ตาอุปลาไว้ But I could do something for my body, okay, to be better. แม่เขาเนี่ยนะที่โตนะความที่กว่าความที่ญา And I started going to the gym to have a value myself, to value myself. Because in that time I had low self-esteem. Low self-esteem. Like I was thinking, I'm dark, okay, I'm brown, my color. I'm chubby, okay. And I will be maybe like my dad, bald.
so nobody gonna love me. ကိုယ်တော့လာတော့ဘယ်မှမကြခဲ့ကြလဲနော် So at least I need to go to the gym to be okay, so the people like me. ကိုယ်တော့အန်ဒီတော့ကွာကလေးအပတ်တိလဘဖိပညာကိုကပလာကွာ The world said, ဘာလဲကြီး the world said to you, the way that you look, he wanna treat you. ကိုယ်တော့နမမလာကိုရအဝဲနော်ကပတ်တာကွာပတ်ဒီနေဒီနော်ပတ်တဲ့တော့တော့ That's why the kings want to appear that they're really good. ကိုယ်နဲ့နော်စပါနေစကောကပေါ့တော့လူတဲ့ဒီနေနော်ကပတ်လာလာဒီတော့နော်ပတ်တီရီဝန်ကပြကော But Jesus changed that and say, no, you don't value what is outside. You value what that is inside of you. ကိုယ်တော့နစိတ်ချူပြရနေအဝဲခပ်လက်တဲ့ဖိုင်နော်တော့ကလကိုနေမလာလာတော့ဟာနော်ဒီတော့မတလာဥပလာပူရပါနေ And he worked with us in order to change our heart. ว่าน้ำสาราเวนี่เอาตัวรักเลี้ยก็สอบตาแล้วก็ชอบเลี้ยก็ตู้ประตาเนาะ Sometimes when we come to the church, we try to have our best face, okay, to the others. แต่เรื่องอะไรเนี่ยนะก็อุดรอุดรมาแล้วก็สแตนกันมีการโยกวัดที่กว่าแล้วก็กับลากับโยก But we struggles in our life, boss. บางนู่นเลยเนี่ยว่าปฏินาเดเนี่ยผมว่าเรียนรู้แล้วก็ต้องกู You're youth, maybe you have a problem in the school. ตัวเกี่ยวกับตัดสั้นนี่ตัวเลยตัวจากก็รักแค่ตัวโจรหลินเลยเนี่ยว่า Maybe you have a relational problems, okay, boyfriend and girlfriend. ตัวน้องตัดสั้นลุยลาเร็วว่า If you grew up, maybe you have problem with the job, with the co-workers. ตัวเราเนี่ยตัวก็รักแค่แล้วก็พิจารณาปูเราตัวก็รักแค่เรามาเป็นคนมาปูเราเนี่ยว่า If you're a son or daughter, maybe you have problems with your parents. นั่นอุดรนั่นพัวนั่นพิจารณาอุดรนั่นพงนั่นพัวนั่นพิจารณาอุดรนั่น But if you're a father or mother, you have problem with your kids. เอาไว้เนี่ยแล้วนะแต่ก็ละกิโลแล้วว่า But when we pass sometimes, the entrance of that door, then our face change. ภาษาตะนักกีฬาที่โดยแต่ละจุดนี่เราเป็นเล่นสู้พระเจ้ามูเปโตรลาตัวนี้นี่เป็นแม่ If we try, ปฏิบัติว่าเดี๋ยวมาชนเลวะ if we try to appear that everything is okay in our life, เอาก็เนี่ยเป็นแม่ป่าแล้วก็เทเลเนี่ยมาแต่ละกีแล้วเนี่ย when God knows how it is really. เอาไว้เนี่ยก็จะก็มาตาบ้านแล้วก็จะตีญาแต่เราก็กูก็เคลื่อนเทเลเนี่ยแล้ว When I started going to the church, with my kids in Twin Cities area, แพ้ก็ตระเอาไว้สะต้นเลยตลอดพวกว่า when I woke up early on Sundays, ว่าจะต้องเลยบอกว่าบอกว่า but instead of getting dressed or doing something, I just go, to the computer, okay? เอาไว้บ้านกูรอการะนั่นเนี่ยอัลลอฮ์เนี่ยเล่นคอมพิวเตอร์ So when I went to it's a Sunday and I could go to the church, I woke up and go to the laptop, to the computer. เอาไว้เดี๋ยวจะเราก็เล่นคอมพิวเตอร์ยากเขา And sometimes I'm doing good stuff, I finish, something that I have to teach or something. But some others I just, doing nothing, okay, just wasting time. แต่เราประชุมหมดเลยรู้ตัวในความประมาทแล้วเอาประมาทแล้วก็เชิญต่อ My wife woke up later than me. แม่มาเนี่ยฉันต้องหลับกี่เด็ก And she get dressed, ว่ากูรอการะโจ dress my kids, เดี๋ยวกูรอการะโคเดลบ้าน feed them, ดูออกกันดีนะ and then when everybody's ready, they come to the office and they say, hey, we need to go to the church. เอาเราเนี่ยความเนี่ยก่ออีกบ้านแล้วก็บ้านเลยตลอด And I, who was woke up early, but the time passed and I didn't realize it. Okay. Oh, let me go and warm the car and then I'm going ready. Okay. aku ni lah nanti lah awal jadi kita mulai jadi luar rumah terus nanti mana ni lebat. And then we get late, from the house. Kita lah nampak seki lah. Driving fast.
and hoping that nobody is gonna be in front of us to like a move, okay? Because I'm in a hurry. แต่คิดว่านอกจากมาชุรการดีโตก็คือเรียกว่า And if the kids are yelling, I need to look, hey, be quiet, okay? Be quiet. เราเคียวโพตาเราโพเตลฟันเนี่ยแต่อาลตาเวลาโพตาไม่ยากแต่โพเตลเขาโพดู And then we arrive late to the church. แล้วไปให้เรื่องตัวในเสกิลา But as soon we pass the door, นั่นเลยไปให้ตัวเรื่องตัวบุญนี่ละ my face changed, or face changed. ไอ้ตัวเรื่องเราล้วนเป็นตั้งชาวทะเลหลังมานะ And then in that church, there was people who greet you, in the entrance. Okay, there was people who greet you in the entrance. โอ้เลยที่กันเนี่ยแม่ตาเนาะอุปโภคยองเนาะเอลตาเราพูดเอลตาธรรมะให้ตัวเรื่องที่เราแต่ตัวเรื่องตัวเราด้วยแม่ตาหนึ่งมือให้หนูเชื่อว่าแม่ตาหนึ่งมือ And then when I say, oh, God bless you, okay, good morning, thank you for coming, and with the face, okay, like everything is okay. มาลายที่ตัวตาแค่ละมาละบาจัลลับ Or maybe me and my wife will discuss, why we do it early and why the kids doesn't be quiet and all this kind of stuff. ผมไม่รู้ตลาดที่อะไรเนี่ยเอาไว้อุทแทนนะคุยแต่มาแล้วนะตา I don't think that happened to you, okay? Only to me. ตลาดชมโมแล้วแค่ว่าจะกลับมาดูเวลากลางอุบัติมาจัง But because sometimes the people judge what they see. มาส่วนนักเก็ตเราแต่เราก็ว่าเป็นย้อนว่าพวกโปรตีนไฟเนี่ยว่าได้ชัดเจนได้แล้วที่ว่าเรื่องไหน But God goes to your heart. ยังไม่เคยใส่ย้อนนี้เนาะกว่าที่กว่าสารแล้วก็ตุกีตุตันแล้วคนนี้ละ He understands, what is the problem in the school. เอาไว้ที่เยาวราชมาตัดแค่ละโจ What is the problem with your parents? มาตัดแค่เรามุ่งปลาเส้นผ้า What is the problem with your kids? ตัดแค่เราคนดีเส้นผ้า What is the problem with the job? ตัดแค่เราพิจารณา What is the problem that you have with others? นั่นกว่าเดียวกันตัดแค่ He understands that. คือใส่ที่เนี่ยแค่เลย And what does God want us to do is to see them as a Jesus perspective. And I want to explain that. aku tara maka saya ne endala pakai tidak di bisa sifat tidak atau nila kuatan atau nila. Okay, Jesus when he came to Jerusalem, he came as obedient. Okay, they say, Lord, you tell me to do this, I want to be obedient. What you have for me. Aku tara maka saya syukur ne awak pawada, saya ada gitu. Saya malah awak mau ada nila. And he was humble, to do that. Awak salata lekam mau ada. So he teaches us to be humble in our life. What does that mean? How many of you know how to ride a bicycle? Okay. Ride a bicycle. Okay. So we want to see the pedals. Okay. The pedals, one is on the top and the other one is on the bottom. When you want to move the bicycle, which pedal do you push? The up or down? Which one? Move forward or can? Yes. Yeah, to move forward, yes. Which is the pedal that you push? You push that one who is down, or you push that one that is an up? Yes, the up one. Okay, so it's like this, okay? This is the pedal of the bicycle. In order to that bicycle to move, you need to push that up, okay? Push down and then move. And then move. So we want to put a name to these pedals. Imagine that the bicycle is your life. And the bicycle is going to move the direction that God wants it to move. And you have these two pedals, and the pedal that is on the top we want to call humility.
And the pedal that is down, we want to call pride. แล้วถ้าพลังการนี้นะก็ปาเลยนะก็ตาปัดทอดทอดตาแล้วก็พวกนี้การชอบตา If you have too much pride, means you pushing the down pedal. ตอนนี้เนาะเราได้ปัดทอดทอดตาเนี่ยเราไปดอกชอบเนาะกว่าอากาศเนาะ And you didn't advance in the thing that God had for you. พูดตลอดเนาะวันนี้เราไม่ทำวัด You are in the bicycle, up in the bicycle, and pushing, down, the down one, and you cannot move from there. You're stuck. ไม่ย่อแล้วพลังการไม่เราอักเลว Because you need to push the up one. พูดตลอดเราได้บอกว่าเนี่ยว่าย่อสิ That is humility. เอาไว้เนี่ยที่โตบ้านย่อสิจะเนี่ยเอาไว้ So when you're humble, okay, with others, then they could move like this. And now the up convert down as the humility, and the down always wanna be the pride. แต่พูดตลอดเนาะเปิดกว่าแล้วก็โดนเตะความยาวเนี่ยยากคอเมเนาะที่เราตัดเนี่ยแต่เราไม่ได้ละบ้านว่าแหวกความยาวเนี่ยทอดเปียเนาะเราได้ตัดก็ถือเปียทอดแล้วก็ขอบคุณเปีย And in order to do God's will and to move on with your life, because it's a bicycle, if you keep pushing this one, you wanna be stuck in your life, and time wanna pass, and you didn't change your heart. พูดตลอดเนาะแล้วก็ต้องมุ่งในตาจะมีข้อล็อกนะตัวแม่อุดรตาปากแล้วทอดเนี่ยเรากว่าเนี่ยจะมีตาแล้วบางก็ทำบุญ And it's those persons that come to the church but doesn't grow with the Lord. ให้เราตัวก่อนด้วยเด็กให้ดูกันนั่งใช้ก่อนอากิลุทาว่าจะนั่งที่เราเนาะตาสลบตามิโอ้นกกวันนี้โอ้ได้ให้มาป่วยให้ที่นอนหรอ They stuck in the same place because they pushing the wrong pedal. เราพูดตลอดนะปฏิบัติแล้วตาก็ได้แค่ที่นี่เนาะเอาไว้ในมิตรแล้วทุลอกเต้ามุ And when you go to the Lord and say, Lord, what is the thing that I need to change? พูดตลอดว่าอะไรสุขสัยโอ้เราต้องคิดกันเลยเราว่าที่กว่าใช่ว่าเนาะกับบัวกว่าที่เลย I know that I'm not perfect. Actually, nobody is perfect. พูดตลอดเนาะ And we always growing to become more like Jesus. เนี่ยตัวลูกว่าแล้วเนาะประกาศดูเราดีใช้ชีวิตตัว Then Jesus tell you, okay, you need to change this attitude that you have. คนเองก็ได้ชีวิตตัวเรากว่าแล้วประกาศชัดแล้วปัตตาปัตตุปัตตาเตปัลละตีริบาเลไป And when you put it in practice, is what you doing, pushing the pedal that is on the top. เราพูดตลอดเนาะก็เมื่อเนาะบัตรยกอ่ะเนาะแต่ชอบหลอกว่าเนี่ยเนาะวันเราสิก่อนเลย And your life is moving to the direction that God's will. เอาไว้เนี่ยเอาเมื่อรักแลนะก็ใส่ยอดเนาะต้นลูกว่าเป็นตัวเราหลอกว่า If you didn't understand these things, ตอนนี้จะนับว่าวันนี้เรา you're gonna be stuck, and the time gonna pass, and you will say, well, I be Christian for 2 years, 3 years, 5 years, 10 years. ตอนนี้จะนับว่าเรานะก็ใส่ยอดตาบัตรเราพวกบ้าอมุดีเลยดีเลยมันเราพวกแกพวกเรื่องนี้เตชีนี่เตะยากินี่เนาะ But if there's no change in your heart, you just warming the bench. เราเอาไว้ไปชอบแล้วนอนรอ God wants you to do His will, to move on with your life closer and closer as we model that is Jesus. เอาไว้แอดดอลเลอร์เอาไปก็โอ้เป็นบัตรนีโบดอกเอาไปใส่ชิวครีที่โต๊ะเอาไปลอยเอาครีนี่เนาะ Now, if we want to become more like Jesus, แอดดอกที่โต๊ะครีเนี่ย sometimes we think that Jesus, before the crucifixion, he was a person who could do whatever he wants, have a lot of powers, okay, to do whatever he wants. ชุบมือเลยเอาไปอะไรที่เว้ยเราชอบไปยินดาวเลยที่ใส่ชิวครีโอ้ดอกสู้มันได้แอดดอกมาเนี่ยที่เว้ย He do miracles like converting the water in wine, then heal here, and then he do stuff like give food for 5,000.
So hey, have a power and do whatever he wants. เอาว่ามาตลอดละอามาเนี่ยเนาะมาที่แกเลยสเปที่หรือออกว่าแยกโทมาบลาว่าเอกภาพก็ตลอดว่าจบหมดแล้วการสุดท้ายก็หมดอามาแล้ว But even if Jesus could do whatever he wants, he choose not to and do what his fathers do. ก็ตลอดเนาะปฏิบัติเสร็จจุดเนี่ยเอาว่ามาแค่ได้ตาเนี่ยมาปฏิบัติแล้วแต่มาได้เปล่าตาว่ามาได้เพ่เนาะป่ะอาตมาตาคนนี้แล้ว You wanna read? John 5:19. ในโยฮาสโดเยสบุตรสิคุย Okay. John 5:19 says Jesus gave them this answer. Very truly I tell you, the Son can do nothing by himself. He can do only what he sees his Father doing. Because whatever the Father does, the Son also does. มาตอนนี้เนาะยิสูกระโดดสุดตาดอกสิบายิสิบาเทบาตุตตอลุโลพวกความมาดาตาตเทบาโนตมีว่าเมติดาเทเลที่เลป้าเมื่อป้ามาเนี่ยเหรออกิดีเพดาป้ามาจะมีละละเนี่ยพวกความมาเสกเอาไว้แล้ว So what Jesus is telling us is not only like be good in life. No, he teaches us how to do God's will, his Father's will. ก็ตลอดapa tiba lagi saya syukri waktu lupa ni termina lah perkemada นาะปัจจุบันได้ป่วยปัตตาที่ปัตตาสุขมัวปัจจุบันได้เลยภาษาอยู่อาตปัตตาดีเอาไว้มาไว้ตรงนี้แล้ว Imagine Jesus, on the donkey, okay, enter to Jerusalem. แล้วกว่าจะพูดเลยนะภาษาสุขรีโอเลยก็ได้ยังพอพู And everybody praising him and say, Hosanna, Hosanna. And he said, oh, look at them, everybody love me. เอาไว้เอาเลยก็ได้ยังพอกันนี่เอาปากก่อนเลยโอเคข้อเกตเกโอเคข้อเกตเกนะก็เราว่าพวกก่อนแล้วคุยกันนะแต่ในงานเนี่ยเอาไว้ที่วันเอากว่าที่อ่ะว่าที่อ่ะนี่จะมีว่าจัดที่เราว่าที่อ่ะนี่จะมี So if everybody are agree with the thing that I'm doing, means I'm doing right. แพ้ว่าเดียร์ละปัจจุบันตาคันนี่เราก็ที่โตความยาวเนี่ยว่านี่ไม่ตลาดบ้าอัตปับปัตตา But the same person who cheer Hosanna, Hosanna, 5 days later, he say, crucify him. เราพูดตลอดเรากว่าแล้วแต่โอเคเขาที่ว่าที่เราสดาวิพวกว่าผู้เจนเอาว่าละก่อนเราได้ฟังในเยี่ยก็ล็อกที่ว่านี่ไม่รับบัตรผู้นี่เนาะแต่แล้ว So tara le tu sunya loki So the thing that Jesus is teaching us, okay, in the Palm Sunday, utara wane memu tenida apa saya syukri to lupa is do what the Father tell you to do, obey him. Awal tema baganya apa kala ma phek sayuan amma tu ma wa One day the people want to agree with you, but other days the people want to be angry with you. Kone na tabla ne paga tulo paga odana paga tena ukila na kira tabla patena la na kloba de tila na temita na viwate tila na tetina to paga de tila. So the verse of the day is whatever you do is Colossians 3:23. Kalau saya sedot tersebut kisita ne. It says whatever you do, whatever you do, work at it with all your heart. Okay, working with all your heart. As you working for the Lord, not for the human masters. 3 Yeah, Colossians 3:23. Kalau saya sedot tersebut kisita ate wadala kaya tu mata temilala ni mala tu kita ledi ke satu dok memba di la baganya tu barki. When I hear this, I was thinking, they always use this verse to manipulate you. Aku tak apa pemara kakak ni, men aku kumula apa aku lepa tu hebat hebat. Memang aku temala baganya saya bata aku memang baganya bata ni. Because if you don't involve God in these verses, then you will see that maybe it's some manipulation over there.
Kutara, apa memang di memang lah bagainya dapat apa bagainya. Tapi memang lah saya dapat ni, bagainya dapat apa. But if you involve God in this, you will see that it's a great thing to encourage you to see that doing God's will in your life. Memang lah apa bagainya dapat terlalu berapa apa memang lah juga dapat ni apa ketiba. Kesayuan, ada malah berbuat pada kedua orang no. Because sometimes we're doing good, with others, and nobody say anything to us. Kan mata kita ni, apa di dapat tenon di bawah. And we say, why I'm so good with others when they don't value that kind of stuff. Awak ni kalau kalau nata satu ni lepas, apa mata kita pada di bawah. Or when our parents, told us to do something, and they say, and the parent doesn't say, oh, good job, or this is, ice cream for you, or whatever they give it to you. Tendo di dok nam mata kita apa mau tepuan mata kita mah doa apa aku pun aku ice cream man tak cuba di ni. Wait better for what God has for you. Masa tu nak kira, tak lepas makan, apa pada cukup pada pani, nak pemak penganyata, batak nak pemak saya batak batak ni nak pemak semua. Be humble in your life. Ba, nak solat tak, le betul muru. Invite God in your decision. Le jual, ada batak apa pun apa bahasa kira. Work hard like He is for Him. Mana susu, nak maaf, le agak ni. And He will pay you. Nó aware nó cái hiệu quả nó như ta nó phục phản nó. And believe me, what He pays is much better than anyone else could pay you. Ta là hiệu quả theo phần này thì đôn này để nó ta là phần này gọi là học phổi miền kia đó. So when you hear this verse, think about God is involved in this, in the payment. Utara, nanti mana lepas aglu tadi terlepas ni, nampak pastinya ada yang mata, ada kribu, ada kris sekolah ni kemah, sekolah ada berpunyai lah. So 3 things we learned today. Orang tahu kami nampak malu tadinya ini. Okay, is the King of Kings. Okay, Orang sopan pas sopan, is a humble king. ni sopan lah solata. Okay, we need to be like Him. Be humble in our life. Sopan lo kata nampak solata ni lah. And involve God in all the work that we do, in all decisions that we make. Utara tak malu pemacam bila ni, nampak kebak, nampak lagi saya tak bapak. To wait in His reward instead of the human reward. Babak malu, jual tak bapak, nampak tu puas, nampak kenyang ni lagi. That's it. Pray.